Chutu dam kiman? Gobi kiman? Komti pra? 10 taka tu komti nohoi. Aro olop komti kuribo nai? Last 9 taka. Etu gobi ase de. Oh, good morning and welcome back to our new video. Bishi din piche de video upload kuri ase na. Hoile bi upai nai. Olop kam thaka nimite. Matlab, daily ki dale, etu dal thakile alsi na apni khan bi, etu nimite olop bhal content aha piche de kore. Aro finally etu mor aji bishi, iman morning bi nohoi, 5 hoise. Hoile bi etia summer howa para 5 hoile bi ekdum bright hoi jaise sob na. To aji apni khan ke dikhai dibo bazar. Chumu bazar te morning te ekdum kara kara, fresh fresh na. Aro koa nishina Chumu bazar te, matlab bazar kote kote hoile pet nari lobo koile tu pura contact lage na. To contact tu kuri kena ase, sabo pabo na nai pet nari. Etu bi ekta kotha ase. And moi la Mercedes la gate khulibo. Oh my goodness. Tel bi ase na nai najane ho. I don't know whether I have tel or not. Moi la Mercedes tu start kuri lobo. Morning, morning te sob Naga manu laga manu tu sob ahi jaise, sabi local khan la tu bosti khan para ana la. Bazar punchise de. Program sob ahi jaise. Morning, morning la nazara ase. Hoile etia iman rush tu nathakibo. Ki karne ase koile rush tu bitor te thakibo. Bitor te rush ki thakibo koile tu, kila thakibo koile tu, mangso laga na, special loa manu khan, aro bishi kg lobo manu khan, local laga khan, enika na, bishi thakibo. So, enika ase. Piche te etu side sob bishi sob te jama hoi jabo, borta kuri na na manu khan na. Etia tu iman shuru hua nai. Etia shuru hoise mangso khan laga, goru mangso khan laga. Shuru etia saman kuri ase, niche te tu tate dikhai dibo. Iman wholesale jaga ase. Sabji babji khan na morning morning te sabji sabji khan pai na. Etu ase main wholesale la tu. Sob borta borta sob nijor nijor mal loi kena ahise. Sabi toh borta borta ase. Yate para sob wholesale dibo, wholesale loi kena bazar te bikabole la ase. Sob enika ase, sob laga wholesale tu yate ase. To first moi etia etu stop kurise, ki karne ase koile toh saman lobole ase moi toh. To sob wholesale te pai sabji khan na. Market price, wholesale, wholesale. To sob aji bazar te bikabo nimite ase. Hoile bi Saturday bazar nohoi kena miya bazar nishina ase, miya bazar. Miya manu bi bhorta ase, ekjon bi Naga manu nai. To tai khan bhabna kuri ase, moi notun ase koina ekdom dam mangi ase, 500 koi kena. Tai khan to najane moi hodai loi thake koina. Hoile bi enia hobo lage na. Oh, miya bazar, miya bazar. Miya bazar kobo na. Hoile bazar te na, tai khan nathakile to hoise. Wholesaler bi tai khan, aro etu ki koi, retailer bi tai khan, sob tai khan la ase, tai khan he ase. Hoile moi la Mercedes pura tera kurina rakhina ase. To etu la hisab para kiba kuribo. To etia moi la kam tu khatam hoise. Etia tu jabo mangso. Mangso side te. Hoile bi morning la ekdum khatra sob wholesaler khan, retailer khan sob bohi ase. Etia sob loi kena etu phini te bohi jabo. Bishi khatarnak ase moi te morning laga na. Morning la tu enika thake. Borta. Sob wholesale. To etu pura wholesale khotom. Sabi apni khan lagile sob pai jabo, marcha khan, gobi, carrot, ki sabji ase sob wholesale te pai yate. To Finally done. Aru etia sidha jabo mangso logote. Hoile sabi toh. Ekta manu bi Naga manu ekta duita he dikhi ase. Nahoile sob ekdum yate wholesale toh. Etu bi pai ase hoile piche te. Bakra khan bi ase wholesale te. Etu sabi. Etu morning morning te na etu Naga manu bi bhorta thakibo. Etu tu main part, Naga manu la main part bazar, main bazar tu ase. Bushi khan na. Morning morning enika kate tu. Oh my goodness. Contact na thakile napai koi, etu chokra ke contact ase, aji pabo na nai sabo. So, moi la etu tu hoise. Etu dangor view yate para dikhai dibo. Oh, yate para loi kena pura jam ase de. Morning morning te tu. Takhan la na. Contact tu hoise. चलो, मेरा बाजार तो हो गया है, अभी देखिएगा। To guys, apni khan bi ite morning morning te fresh fresh kiba kibi hoile bi lobole mon ase koile tu, Chemu bazar te ahibi de. Aji la video tu iman, ami la aji la video tu iman tak ase. Khali apni khan ke bazar, morning laga Chumukedima la bazar dikhai dibole. The biggest bazaar in Nagaland is this. Koi kena apni khan ke dikhai dibole ase. Part 2. Sob pura puri rush. Etia tak bi rush ase sabi na. Moi to olop late hoise naki bhabna kuri asile, hoile etia tak bi pura rush ase. Chalo.